Ikenetha mfethu. Would you rather have average sex every day okanye the best sex ever qha once a year? Average sex Ayi, every average. day. Average like nje. Uyamqonda once a year. Hayi, ndikhethe once a year mna guys. Hayi. Ba Once a year. bakayi-one. Yeah, Enyakeni. but So 365 ixabisile ingxaki days. way, so ingaske xa ndiyenze ndiyazi uba no 365 bala every day days. mna ndomfuna nomfuna. Ah, ndigrand. Kalola every day is it a must? Ewe. Yeah. Average sex every day. Uyafika le khupeni one ibhorayo. Afike Oh. nenye avule imilenze ajonge Then kuyo. ibhora ikhuphe zethu. Afa amamela. Yeah. Afika avule imilenze ajonge kude. Sogqiba umbhuqa mane se. Bona baya gqiba Oh, uchitha xa umjonge. Malokujonga. Ingathi ubhorekile naye. Bona. Every day. Okanye leya. Yayazi leya. But I just remember noba once a Once a year. year. Usiyenze sweet ebirthday yakho. Iphethe yam. Qho ngebirthday yakho. Ndiqhwaba kayi-one. Ewe. Andikwazi noba ndiqithi-qithi. Bandijongile. Okay, but it's fine. Yo, but once a year, how every day, 104 guys. Would you rather yava Yeah. drink a glass of vomit kayi-one Yeah. okanye ubhodle qho mxeliza igama lakho? Ah, man, bhodle, boy. Qho xa kubiza igama lakho uyabhodla. Ndikubizwa ngaphi That's igama fine. lakho? Ndikubize ngaphi mna nje basithetha? Tu, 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 tu. Okay, sinxam sinxam. Nansi. Would you rather ubona abazali betyana okanye ubonwa ngabazali unityana wena nemate okanye nomjita wakho? Abazali mabandibone. Awufuni utyinana nabo wena? Uzithi. Hayi, bhetere bona. Bhetere wena ubone bona? Eh. Hayi bona mababone mna. Hayi, bhetere ndibone bona. Kaloku at least sizakwazi icontrola la session ba Yeah. mandibeke phantsi. Bona. And also iwe eyaziwayo like Bona. saza kanje. Imagine la drama bona. Bona abazali. babona. Babona wena. You. Ah man babone. Banelule. Banelifele. Bra, ndafumana isituation elelo hlobo. Madoda. Izinto. That's fine. Bye. Ugxothwa kakubi sayo. Mabaye siyeke le. Would you rather have nipples on your toes Yeah. or toes as nipples? Ah. Kethi uba nengono phaya apha kwinzwane Yeah. okanye ube nenzwane as iingono zakho. Apha mabepha. Igquma ngekawusi. Bonopha. Ndisingayigquma ngekawusi. But if ungaba banee-nipples ezisensitive yokuxoxa unxiba ikawusi yabatsho. Ezirongo. Zirongo. Engatshokokoko. Hayi. Mizuzu. Sathana omkhulu. Hawu sathana unamandla. Hayi but yaxoxa. Kudala sigxothwa ke kule ndlu ngosiyam. Uh-uh, guys, has nothing to do with me. Hayi urongo sana. Masigqibezele i-episode. Engena usigxotha apha kwakho wena. Nina noba niyabonakala. Hey, hey, hey. You are eskom ubuqu. Qobo lwakhe. Have it. You andiphethe. Besamamela. Hey. Sinxam. Ndiphendule nathi kanjena. Kodwa ndiyani ukuthetha nto. Oh, bengekabuzi enye. Iyaqhela nomfula yo. Bana wa. Would you rather lick umphantsi wehlangu somntu ongamaziyo Sure. or have your best friend spit in your mouth? Yes. sis. Sis. Ukhotha umphantsi wesihlangu somntu ongamaziyo zawabone Apho ndicele nto. Yeah. At least achuziwe. But sihlangu sivela phezulu. Awumazi lo mntu, nantsi ingxaki. Ah, ngcono But mhlawumbi sitsha okanye sisihlangu sakhe. Awumazi lo mntu. Ah, xa usithi nawo batsho sesihlangu kudala sihamba, kudala sigodla mna nam. Suke zinyokele kaka ngenyawo. Sivele nanuka nomphantsi sithenda phambi ngasemva. Exactly. Funeka usihlala. Kuhlekile. Khuhlekile mna maza. Yes. Yo, kodwa noticelwa. But iyawatya nje amathe either way. Iyawatya amathe either way. Eh, uyawatya mathe. Ah ah. Okay, Uthe next. wakho. Namathe Eh wakho. bizuzu. Namathe wakho. Would you rather lick peanut butter off your best friend's nipples or have your pet lick peanut butter off of your nipples? Ah, lojana izo. Amayizo nojana. Aye. Makazi utshintsha eh. Utshintsha. Eh, makazi utshintsha eh. You nepicture likakitheke ngesaspeaker. Munca sona. Oh, ndikucenga. Hayi bo. Would you rather have an Yes. orgy with complete strangers or sex with all your exes? Uthini? Would you rather have an orgy Strangers. nabantu ongabaziyo Yeah. okanye sex with zonke ii-exes zakho? I orgy guys. Uthi nabani guys? Awubazi abantu, zii-strangers bonke. Zii-strangers. Ah, yes, ubhora wena. Mizuzu. Okanye zobhuqe zonke ii-exes zakho. Zonke ex zakhe. Like ntoni ngexesha elinye nebhaji uzazibhuqa zonke. Mhlawumbe sithi in 2-3 days babhuqa bonke. Because in one day I feel like you are iza kubulala. Ah, masithi masiye phambili fethu. I-strangers ne. Strangers jo. Ah, kubo. Hayi hayi. Kubo. Ex zam Thixo nganyiwe. Bayababawula But at least khona uba uyabazi. Ah ah. You. Abanye bangicapukelayo phaa kuni. Nam ndiyaziveza. Yhu. Yhu. Hayi bawo. Udala Would you ufuna. rather lose your sexual organs, so your dick and balls, or gain 80 kilograms ngoku and awuphinde uyiluze? Bengutandeshe. Mr. Base. Kabhetere tandeshe xa ungamna yhu. Bra ungamna dick. Du. Bhetere bencinci. Amnayo. Yeah, phela bitch. Yeah, bro. Hayi usethu uthakathe nyhani namhlanje. Yhu. Awurongo, urongo, udala sigxotha. Yhu awusethu. Change. Ntoni? Change.